thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, na eungkôt-eungkôt lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Peue teurimong gaséh droeneuh keu lakoe? Dubna hék lakoe. Geutanyoe keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku. Ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk akhé. Sira ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuëk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuëk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana? Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupol u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngon ék geupeudatau. Geubeudôh ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan itu tantang jadi puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureuëng puthong bak cara ta u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keudimangai bak tajib. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam du ié hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureuëng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugah lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Ya, lagée keuboh ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugah Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe, alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rizki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan, sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot mo. Rupanya imeukawen pih lheueh icre lé gob. Ka lheueh icre lé gob, nyang keu barô isambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. I gob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe item kaya-kaya. Ya, i gob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula, itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Tiga-tiga jeuet lé bintang tujoh. Ha, puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugah Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutrön keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah lé Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya nyoe. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia peurtama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô nan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon." Bak dasar droe. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat, ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangun Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék ateueh batée, geugilho ateueh batée nyan. Rupanya watée geugilho ateueh batée nyan, geucok batée laén, geususon di Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh. Lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue pata, peue makna makam? Kama berdiri. Makam teumpat berdiri, teumpat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuëk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Ha, geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulôp lam syeuruga, Tuhan. Batée nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe. Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuëk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyang saboh glah mungken sang lé awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto sigoe, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuëk gobnyan. Ayah leuet di Aceh Selatan nyan. Ya, dia Bakongan, aneuëk Abu Bakongan. Ayah leuet, hei, hei, aneuëk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuëk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek gobnyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuluwét-luwét lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuëk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah leuet, yah leuet kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutat nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkôt masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubé na Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang dalam keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubé na Ibrahim lam donya. Dan ubé na manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik, labbaik." Peue labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka jak keu lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabe-sabe geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teuh troh masa haji, geujak haji, teuh umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, geuh nyan meugeupingkui dan meugeupula dan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutrok keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watèe idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, kheun lé Iblih, ihôi di jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng sot. "Oh! Keunoe jak." Leupah cit kan? Leupah cit jak u Tanoh Suci, tapi panggilan Iblih. Maka tawoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u Tanoh Suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di Tanoh Suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe di Tanoh Suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuék lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. Alah, oh, ya Allah, Tuhanku, kok hebat dah, nak doa peugah pi bak kah. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, kameudoa keu lôn beuleupah lom tiga teuk apa? Untuk hana keu na tawai hana apa. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ati ciri, angkat ciri nyoe, nyoe ciri kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciri kuneng. Keupeue ya Arab empat lam that dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh nyan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teuh daripada salah, bah geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum meunyoe taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Aci deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan, minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teuh bahô meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang teumèn raya, nyang hamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi, ya Allah, beuna boh, bèk na bak. Nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat, pane teuma keu boh pukat. Dudoe rata rumoh, nyang boh leumpông. Boh saôk, nyang keu bak boh taga, nyang hana bak. Itanyoe ya Aceh meubalek doa. Ureuëng Aceh le geulakée, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudeh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh dan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam Seulawah, boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam Seulawah boh labu beunoe, boh labu tanoh. Teutatanyong pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka, hana peue, insya Allah, duek ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia, masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ié tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ié ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom. Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapléng-kapléng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam dum, ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ié barosa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok geusot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang jiteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang kheun la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sabab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teuh maté meureumpok kheun la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teuh maté ukheun." Ya, teuh han teumeung kheun. Sabab geutanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, ada neubeudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, ureuëng teukeujot kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ha, akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue penyebab han teumeung kheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon teuseunang gob. Roh syara ai. Hai eu teuseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan gob. Rupanya imita teucara tingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh kée Adam. Beuka patéh Adam ka pajoh Adam, ngak keukal keu demi Allah bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh dapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudemi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudemi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18, demi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan, meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagée nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagée nyan. Beudoh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watée pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Peue ta hikmah geupeugét donya, maka na donya kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon ingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peu. Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang keu. Bak tapeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe, nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt tu nyoe. Akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dah urusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kan yak kawén kot. Kan yak meupukat. Kan yak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, yak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Yak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagah that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jih peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah, laén sineuk mandum kana lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyoe i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang pat surée neucok lidah droeneuh tuet. Seupot ngon surée neualét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meu-upat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meu-upat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meu-upat di akhirat geusuet, pota meu-upat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuk kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuk. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuhah. Teubiet su lam babah. Oh. Song Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Song Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu ika semalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyan ju lom. Bukai lah puwek ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ya, sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalian. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék, meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ipeugah aneuk miet muda icok kayèe geurubung, geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neueu ka meuhi. Cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumaih lé gob, teupeuleumaih sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe geutai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teuh tajak bak jalan, teuh ta-eu moto idong. Bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng nuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyang hana pun nyang sita moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tamangat. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, hanjeuet ba u rumoh. Nan tu'oh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Ajok tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, neudeungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh mah, up, up, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe ata awai hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deuh-deuh meuseujid, ka teuseutôt bieng teupak sabe. Patôt keu mugreb gok meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka bèk urusan, bèk ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka habéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meurumpok sika putéh ju, peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meurumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungon-peungon bacut. Bèk watèe meurumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup iceumencet. Itanyoe tajak ceumencet, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumencet. Bak iteumeung péh plok-plok chat lom. Itanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lam puago langsong aju, ibahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takén ngu. Nah, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Utai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot tadakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet tapeugah rumoh ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nyan neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagèe tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulèe na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton neueu ureueng watèe meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagèe icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh lagèe nyan. Hawa. Soe namiet muda, hawa teungku. Oh, ya hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe lagèe nyan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutoe tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek lagèe nyan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek lagèe nyan. Jaroe lagèe nyan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe ibalek-balek jaroe tanyoe inan siap. Dua goe cuma cok kan ibalek. Ali nyan takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak wai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. 5 kilo barang saja ni. Rab iramah ke. Alah, kuteumeung grob pageue kira aju, kira aju. Lheueh kugrob pageue nyang meusawak ku inan. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak cerita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mieu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaléh teuh keu ulama, ulama tapeudaléh. Tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé. Beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." Ada apa dengan 10 Muharram nyan geutanyong lé Nabi bak Yahudi, peue jeuet ka puasa lé awak kah? Ijaweueb lé Yahudi, uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil, geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan. Masa Nabi Musa raja, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peue jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, beuôt tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubu teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak temprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manikam, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teuh peungumuman. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Nan tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulayi sigoe teuk, kukok jra teuh cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak teuh. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumè tiep malam jak peuriksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata sigoe-goe meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah neupeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Nah, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia pun kan? Hai keluar, keluar gitu oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Hana ka? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumè droeneuh?" Hana. Ubena ureueng mumè jak tanyong lom. Nyang mumè-mumè tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam, jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak, poh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumè rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neutamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gèt tapoh keudroe teuh." Teukeunong neuceukak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak takue. Kita ke bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt, han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Kiban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata tipoh ék tateun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Meunyoe iteumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dumia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyot, ju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ié nangku sangkot keunoe sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan nyang keu keunan ju nyan. Tinggai gah lah ya Allah dan ku tapeuseulamat, reun cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyot, hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." Tong apa? Pokoknya tong-tong. Hai na tong hanya lam keureubeung. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peutong nyoe peuna soe, peutong soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho, bèk hu laén meurama kèe nyang keuneuk meuwoe. Peutong na soe, peutong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk cok. Bai jak teuntra ineuk cok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Ya, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong watèe, kri geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tameurumpok. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keu tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh that. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak batang tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Hai tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh rupanya. Mampu deh nyang kam, meunan lakoe teuh takeuteumoe dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti, keu di Fir'aun ka peue nyang hai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudoh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawai ngon peugawai, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawai ngon peugawai, peugawai Tuhan. Artis ngon artis peugawai Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa na ureueng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di dalam rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok u rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok u rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani, tuan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taejek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawe, tikat kawe rumoh, boh umpeuet nyoe kan. Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Nah, hai ureueng keumawe, nyang uga kawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yée. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tajak kawe yée deh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu eumpeuen gai bunoe tajak kawe yée, ék kab. Ah. Watée takawe yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok silop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawe. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawe i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayée hanya tiek ju keunan brom ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok jukru, mantong eungku ureueng marok nyan guna nyang tan bak babah, bak rueng meukeumad. Bak iku meutakot, entah taeu teukem, teububuah bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap tatiek u Samalanga, na meulimong thon di Samalanga, hap, iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah, nyan malée gagah beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Cap, jak lom. Na meulapan thon idéh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, nyan-nyan trok meusigoe minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Ha, jai. Udeng apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang tu. Bak Sinar Baru lah. Bukan lé, peubuet ka keunan. Ai, tinggai tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong, "Ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku." Ureueng nyan bak lôn peukawén, dan 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, ya, ilakèe. Beutôi nyang suwiek, peue han man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka palong. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk." "Han jeuet ilawan lôn." "Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teuh peulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Cit reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watée Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakée susu. Wa, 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 meunyoe basa tanyoe, wa, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji." Sibuleuen. Ubena ureueng jak peutaba teuh susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun deungoe ipeu-upah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, deungon na péng bacut, geujak aju gobnyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungök, cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju Teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagée tanyoe, bak mak gob, oh, kok cuma teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe Teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusut nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nah, hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik nyang keuma teubarokon, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nya baru, aduh ma. Aduh, ma. Ma. Ah, ma. Untung na keutoe lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyak koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Poh hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh saboh talam. Saboh tapusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet geuneuk culok lam méuh. Geuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumèn-mèn di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubé na ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah tiga nyang keujeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugiat dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keujeuet asai kali peue-peue dah jeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyang jeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa, meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teutat Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutat Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka teutat ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, geurok lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb, beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Fir'aun hana teuingat lé keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Ingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue jih hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan, na laôt. Hai anco jalan, teuh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah Indonesia. Ci peugah hai kah meuncareng kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong anjing dong. Ka. "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutuwöng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watèe karab maté barô jimeuiman, han geutuwöng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutuwöng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutuwöng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, ingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok uroe nyan, ya Allah." Bak kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak luasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka barukong. Ineuk teubiet. Ingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Uroe nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyan keu, main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, "Utôb pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih." Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, itu bit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP jok tuléh, geumpa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, geumpa. Ka 15 menit na ureueng komen, "Pat geumpa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih di nan ureueng nyan. Watée tsunami, kon di nan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon Honda, pam meurubah. Ureueng geudang bak jalan, pum meurubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, nyak teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa. Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah. Lakoe Pajero di ureueng inong, ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah. Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teumantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah, Tuhanku, hana kubah bajée teubai. Kok leupie, lagèe cakèe ngon leupie. Engka sa beurangkat. Nyang bom sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takuok, eh? Bang sabah ijak ukeue supir, itambai supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb, pajan meurateb, teri lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na tinggai keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa. Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah. Lakoe Pajero di ureueng inong, ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah. Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe cakèe ngon leupie." Engka sa beurangkat. Nyang bom sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takuok, eh? Bang sabah ijak ukeue supir, itambai supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb, pajan meurateb, teri lam lhok. Geureubum lam lhok ban siga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya meudoa watèe ciret, meurateb watèe ka sakét, ka tinggai keu tu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe kai meurateb ya Allah, nyoe kai meuiman ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rinthak keudeh nyawöng jih." Pruek geurinthak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir, bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena selamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa teuh nyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa. Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyan keuh jeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan, sidroe ureuëng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. Udah treb ka talakée-lakée. Ka lheueh ta-download, hana teudownload. Usan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka second. I gob ka lhée boh aneuk ngon gob, barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak, peue keu Lazada nyang bak nyan, hék tapeusan-peusan, hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka second cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alheuh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka pép-pép, padahai geukheun mak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagée peugét timphan jeuet tapép-pép meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watée na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watée tapeutreun aneuk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khauri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azab lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugét, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubi lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak keu lôn, hawa keuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Keuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom itu. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh laju, lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe laju lam kado, alheuh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat, Teungku, seudeukah lôn, Teungku, beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalém lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum, Teungku, beuh." "Gèt, gèt. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap, sira kuwoe kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng chik lôn nyang ka hana lé, gèt neuniet keudroe neuh, lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe, lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minang geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geuh." Alhamdulillah. Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng chik lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Nang paih peue ata kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek lôn boi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak geuh kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana göt. Utai nyang göt talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacop bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Teuh tajak u kantô ngon bajèe jah, teuh jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè punoh barang di dalam, alat bangunan punoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang punoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi teuh geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana, adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teuh silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peue cit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beusigoe. Bah beuijak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe neuh siat, "Ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Poco Lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah." Nyan meunan. Hitanyoe kan silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe punoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthat geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teuh i rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob. I rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyan keuh, maka lôn peugah bunoe, ureuëng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kuling keu lauk bak woe. Ka, aci deungoe, bèk teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureuëng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya aneuk manyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka sebenarnya ka bunoe ka mumang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek jih na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah baru teungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 pun jangan teungeut-teungeut mah. Nan deungoe bèk teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureuëng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Aha, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah kon Teungku Imum yue peugah haba, yue peugah haba lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé, soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureuëng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geulom. Ma aneuk geulom pih na, meunyoe tajumlah ureuëng, ka na ureuëng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureuëng inong, ureuëng agam. Watée maté droeneuh ureuëng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakée meu'ah, lakée meu'ah. Galom teuntée paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntée paih mandum punggong teuh. Ha, na, nyang saboh-saboh lagak lagée punggong buet, nyang saboh cit ka meuteuriteuek ka idong nyan na. Pokok jih ka idong teuriteuek na. Hai cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureuëng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana tu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tu'oh terima kasih cit. Hana tu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tu'oh udeb Pak Geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik puam pum ilantak geuchik. Ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih. Jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh. Puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gak nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeue boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpu bak Pak Geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Sultan na pakat. Geukheun bak peurumoh, "Katamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." Beumanyang lom kasut silop. "Bèk ilèe." Bagah bacut. Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan nyoe. Leungkot-ungkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Geuseuôt lakoe, "Nyoe Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droeneuh lagèe nyan seuôt. "Peue inong-inong?" "Sidok salah jih Pak Geuchik." Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até glang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah bah salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu bala uroe raya nyang pakai rumoh Pak Geuchik jak. Pakri teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang pakai. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan bak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thôn, na nyang dua boh periode 10 thôn ka jeuet keu Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik ka habéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka Geuchik, 3 buleuen teuk masa keu nyan. Pok gét ka, nyang seulama na gét nyan, ka eu jalan-jalan, ka ipeugah nyang beurokon bak aleue mandum nyan. Uroe jih bapeuen habéh patah dum nyoe ka butron mandum, nyang seulama Geuchik nyoe. Nyang beres dah bak Geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, ya, tajok kado saboh bak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban ta-eu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thôn droeneuh jeuet keu Geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho Geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek Geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takuok nyan. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe, meuterima kasih keu lakoe. Uroe jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thôn. Nan deungö? Umu 20 thôn neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thôn umu. Uroe jih 20 thôn geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thôn soe bibu? Lakoe, 40 thôn geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thôn geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabe-sabe. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabe. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kan buet-buet thot, sampoh lé, rhah pingan, ata-ata thot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ie lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, rhah lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Peue resiko ureueng inong? Meusti teungoh geusampoh broh i rumoh. Broh, broh, broh. Uma teungeut that. Keubah peunyampoh, ya éh. Ya éh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, ya éh ju. Jeuet ta éh meusti teungoh jeuem. Atau ta éh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampoh, jeuet lom kan? Meusti seumeurah. Uma teungeut that, jeuet éh. Nyan neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paeng. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikei Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok geuroi. Nyang manyang teungku ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atawa na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan neueu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh samadiah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC nam gok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua aneuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ieu. Ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ya, teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Keu nyan sagai urusan. Meujungkat-jungkat teuk. Oh. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan sintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, meukeumbat bak that lé lom. Ci neutèh droeneuh i rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, kayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh that. Neupike that, neupakèk. Nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakèk that. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Entée uroe jitot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungkabot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong ku. Entée ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP Teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungeut geuh. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagèe tanyoe toh èk ipusong jameun. Na teuingat lé awai ipusong. Ah, teuh èk plueng amine pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka beureh laén, oh, mi. Ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci neubayang tiek lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu-u kamoe i darat dideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulét moto meu-u maté ma geuh han geuteumeung. Moto meu-u ikeue geuh nyan likot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak siap ma neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah. I kamoe ngon moto meu-u Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukon putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu teulông neueu teulakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunasib that udép kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipat ureueng inong blah radeh, ho trok ipat likot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang han ék neukoh le kamoe agam. Pasti le ureueng agam. Nyang keu lam peunjara. Lam peunjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam peunjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Mampu ka suh? Hai peue-peue ka suh, Teungku. Sabé, Teungku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureumpok. Reuncana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupiké, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, ka, memang watèe nyang kupuwoe kon boh apel nyang, ka, nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe tiga, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawang HP, untông na kuela, dah man paih bak muka ku. Ha, ku dudoe ku peulewat tiga, Teungku, 0.5 kilo lewat. Bak tiga teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah hom, Teungku, lé 25 thon ipeugah. Gèt, selamat bang ulang tahun. Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu, lu cetak meu-25 boh, bang. Kalender keudroe di dalam, han bagah teubiet. Tanyong sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Lôn, haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat?" "Lagèe haba nyan, Teungku." "Pakon droeneuh peue ka su?" "Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai.